Mi sono direttamente qua. Sta arrivando la giostra, sta cercando posto, sì. Ma che bello che ti fa la festa? La tua scarpa? Mi dimagrisce. Mi dimagrisce. È stata lunga, ma ce l'abbiamo fatta. un passaggio in più. E diciamo, anche per Uno, due! del signor Cucchi.